Molweni, ninjani? Ndiyaphila enkosi. In this video we are going to look at some everyday ailments and at the end of it all ask you to stay safe. Hlala ukhuselekile. Hlala ukhuselekile. How are you feeling? Uziva njani? Uziva njani? I am not well. Andiphilanga. Andiphilanga. I have a temperature. Ndine-fever. Ndine-fever. How are you feeling? Uziva njani? I am coughing. Ndiyakhohlela. Ndiyakhohlela. I have a dry cough. Ndinokhohlokhohlo olomileyo. Ndinokhohlokhohlo olomileyo. I have a phlegmy cough. Ndinokhohlokhohlo olunezikhohlela. Ndinokhohlokhohlo olunezikhohlela. Uziva njani? I am not well. Andiphilanga. Andiphilanga. My nose is blocked. Iimpumlo zimfixene. Iimpumlo zimfixene. I too am not well. Andiphilanga. Andiphilanga. I have a headache. I have a headache. Ndinentloko. Ndinentloko. Beware of the coronavirus. Lumkela ivirus ye-corona. Lumkela ivirus ye-corona. Prevent spreading it. Nqanda ukuyandisa. Nqanda ukuyandisa. Nqanda is the prevent, andisa to spread. As best you can. Kangangoko unako. Kangangoko unako. Nqanda ukuyandisa kangangoko unako. How are you feeling? I am sneezing. Ndiyathimla. Ndiyathimla. Bend. Goba. Elbow. Ingqiniba. Ingqiniba. You must bend the elbow when you sneeze. Kufuneka ugobe ingqiniba xa uthimla. Kufuneka ugobe ingqiniba xa uthimla. Hlala ekhaya. Stay at home. The heading should also have been Hlalani ekhaya. Stay at home. Hlalani ekhaya. Hlalani ekhaya. Only go out when necessary. Phuma xa kuyimfuneko kuphela. Phuma, go out xa kuyimfuneko when necessary kuphela only. Phuma xa kuyimfuneko kuphela. Wear a mask. Nxiba, wear imaski, a mask. Wear a mask. Nxiba imaski. You must wear a mask. Kufuneka unxibe imaski. Kufuneka unxibe imaski. At all times. Ngawo onke amaxesha. Ngawo onke amaxesha. Kufuneka unxibe imaski ngawo onke amaxesha. Social distancing, ukuma qelele komnye, ukuma qelele komnye, standing apart from another, literally. So, yima qelele komnye or kwabanye. Yima qelele komnye or kwabanye. Literally then stand separate, stand apart from another person or from other people. Maintain a distance of 2 meters. Yima qelele, in other words, stand apart, stand separate. Kangangeemita ezimbini, for a distance of 2 meters. Yima qelele kangangeemitha ezimbini. Stay safe at home. Hlala ukhuselekile ekhaya. Hlala ukhuselekile ekhaya. Khuselekile, safe. Enkosi.